abakuturoresa zinu bambi mwebale kwikaraho gani muturora buli mukarora tuizire ni mura Bad Dog Maritana Julius mubawone mu subscribe ngani murora ha TikTok ni mugenda yo ni muturora bambi tukubasema muno amabara ni nyowe Marita Kiki baite document tukaluma kurutunga ibara ya program en Julius na Maritana Bad Dog oh what are talking about integration what to get high school what to get to get uncensored baite get a high uncensored or change we naribara iwe na gachenchwire kiriyo gira agachenchwire hano ohagikon twina kutunga ibara aba which name now karayo kiyo enewe abanyoro abakutuhondera mutusuggestingira amabara ebata amabara gabuli gabatu ire buli agabara gabali ko muhendo mulisa omuhiwa bamoli omulisa katabaire murwaire mwana mbende murwaire ndai kufa abazire mwina kundora mwanitira kajuisi na mobile money yange kyakora musindikire oba okaya mwenda kike kibaini kikuruma ono mtaja taza bosi kuba mu Ruganda rwange kino kingura inikakora no nkukabuza cyari bambe mbaire ndikubi mazire biro bibiri ya kitabu then ebiro bindi bibiri byo kunteka mombo mbaza abansabire abemberiro financially my mama kabali ayikufa focus pressure with ndekubi cyari mwebale muna bambereiro it's not easy mwana kwikara kitaba badogara mukiya abantu kuramuke nywe nabakutura saa zino mwebale kwikara ne mfollowing ni mliking ni subscribing tukushima muno nywe nabakufollowing program yaitenu ebitujja ntubahereza ni msobora kunyumirwa amabara nenda kabanyita Bad Dog MC nkubenda muno nywena kandi muikaleo ni mura program nanyi ni bichudure fully sponsored nteka nzene hagirwe aba Amparo Guest House ajambire niba kusupportinga niba kusponsoring nteka nza yaitweno Amparo Guest House bayino buraro burungi bayine byo kulya birungi ebyo kunywa birungi by the way bokono inda kwijja mukikaru no tugikolere no gikolere nteka nzeno bokono inda kwijja mukikale kiteka ine ataroho toko okuikara no hula wena Unowihamu matu bamutau no kwetokeri nyingi muno ati bokwijja kuno no huro bongo bwawe uteka ine beda okimwe hano harungi no ukolera project ya like ojoira kara mtano jana ukolera kono bokono nda concentrate ngo bongo bwawe utekane haliye miti haliye bibara haliye bintu bingi bahereire ifa ikisarwa aho ensozi ziri bokule eri tulo rusozi rwa nanka Tiembe manyira byansozi ndoro buroro niruro rwonanka ruri barete bati rwananko no rwabatoro bakumire bakumire eso zeturu iri hano kure inyuma tuhereire agasani yakabalega nambe zikikabalega no hane kikaro kirungi so Amparo Guest House welcome you on the board official sponsors for this program abanywani baitu bali planning aba akokunywa kaituka impenko ni na yeriyo bokubano indaka kunya katajja kurumya omuntu akantu kukunya katajja kukuletera hangover akakunya kana nkoni aka future akenda muno impenko ekigebika mukora akenda muno kwendo kai mu Valentine mwebali mu Valentine kanyowe bojowe bakafuneki okatunga kimuli abasajja bakamuwamu nyonyikirize we mahanu nkadiba ebito bingera nimbaza abazabino bindetire obuzibu buso yakoire kimuli kya Valentine nakunkina na ka message badogo kagabe kimuli kya Valentine kikaguzo kyamane kyonka abanyoni bange bakampereza nyo bakampereza baitu nyonta ntagabe kintu kyo ibo join nyobo soya ampaire Jonka nyo kandi nyonka gaba nkagaba sente abantu they were calling me my Valentine no muiha omutwale ebiri otyo but nyobo so yampai but by the some of us hati we are to nyoka ngenda no kusindikira Valentine ero kabogota alimu are ebintu ebindi nkabandumu are ebintu ebindi byotekezeho biri byokusarwa some of us hati halo level ituhikireho nti we are the ones giving it busakutu bakuba by the way robundure simu yange eno
messages zikugaba you have sent ziri nyingi kusinga you have received. Ekyo kitubaawo itwe mazima notuneno gati account ya mobile money you have sent you have received no sanga mwaji you have received niko kikali by the way. By the Valentine nchali mukankora kubi mutampe ebimoli but my friends were there. My girlfriends sent me gifts. Bakambelerawo. But harona baba bantu warana out. Nyali ya nyanywa. Kandi okulya kutalibaniza. Onyi makindi otanyimire emere. Bantu mwenyonya habuza. Omuntu bakutwara mu hoteli na kwataho otabikora. Nakwataho ki. Tomanyire amere bojo mwe. Sister nkumanyire. Nkwakora mukiyawo cyali wange Kapiata wa Mabale. Kapiata ndubayinyinyijaho yanyokiyayo. Kapiata agire kikaro kya maraba. Ibara lyakyo linyebere Kapiata kikare. A very nice place Mabale aho. Kikaru kirungi muno tikimaina mabara gamugwa hano. Buraboli muisikino yendo mulimo ogobwa manager we bara. Actually the bar restaurant. Call me kutwale mu Kapiata okole kikaru kirungi tikimanyire na akusasura kurungi manager mal tikimanyika kwenda mulimo ata kwenda genda mu abuntunga tujja muha tikimaine bibare bindi bimweta byamani hano hoyi kinyapo singire nyina kyo kidi tuli babi anja kitwara kikole bara kyamani kirungi kiro kikali mu counter gambire na agenda sponsoringa mu Kapiata so Kapiata nkuramukize akarango kaonkarabizo abashyaba kwenda mulimo bwa manager bakwenda kora mabara call me utwale mu Kapiata okula kusasura kurungi kandi ali boss akihuliriza kenga kurungi abayisya bali abakozi abalisa kurungi it is a very nice place mirembe nyibisinga obuli hali bwingi muno choka kyamani so abantu ba Mabale tugende twagire Kapiata oyine kikaru mulimo gokuleta yebyano kandi ni watu warayo buli kya baraza ni wa supplying buli kya baraza dogo kutuli aho sente mnyanyazi pora ni wa supplying baba dogo banyebo bali ha program hano kusagamba tagira bigamba anti badogo ni kuwatyo ainembera ya ite but people judge you ni batekerezo oli muntu abazangero bano olokopoka muzindara naba mumanyire bakomehura ni bakomentinga togo badogo kubaza biki bamanyi Mr. Badoga Grace mwana kimuzale kivula kakitera ya kimuzera congratulations management ya hiyo natukuba congratulatinga abazini bona bakaija bata kaskanda kabairo kakamanya kara Reza le karumbe hakati naenda kurwana but naenda kurwanira ingwa baki this program is all about news so we have to give out news so Raise na leto muzini waye Daddy Andre na bakatsi ni babaza nawe ni na ikiriza correct niwe wenyine yayetwa ile yo yabagamba kwenda kuperforming hano after na indafuna akasente akamafuta hati bali show yabwe kabero on Friday you get bano bataturukiye flyer yona chonka bakabarede bamaze kubaza no muzini no yayetwa ile wenka hata muzini baikira niza bagamba ja performing kyakenga kya sabiti wa muzini atetwale yakagena na manager anti nikiki kwetwarayo ni baba ikire baba yesabira kagigi baikira niza batesane sente bana bakati bataturukiza hao naho kifly balinda zikesa 12 aina kuperforminga kyakenga ekyagatane kye abo kuba kwijja kunu bakaba bankarora barangirire kora na media tour muri junior hati sokoro like kirinko bwandiba show ya kimzeleka batude babaza nawe nabo flyer yabagiturukia kyakatane eki okay baita titi nkumanya Raise abwakiya bihirwe nga kabali baturukize flyer on Friday kande tali ya Friday show yabe kabetali ya Friday eri ya Sunday hati kikeke kuba nkimubihiza tiki kuhindura omuntu obwongo omuntu baita misa arahabazini abako brandinga bojo nanka kwa kusima awesome management chali wange manager Josh kwenda kubasima you have branded yourself ege bare yokubaza we have a show Regina show kiarusha isa kya bankanga kya baraza hatege bare yo gamba erugirene inda koraki abazara biri hano aho nubagende kuli irenda kumuha obusente bwabo abwangire no abateke iro muhende bagamba muramu takuzimpezo tinkuzinaho
Sara abazina baye branding. I want to thank Osha management Josh, by the way. Thank you for branding Regina na management yona. Ara muzina kutekero na price. But organized. Na regero mwendo. Okurora, but it was not Kat's fault. Abokuba obo bagenzere yo babaza batesa. Excuse me. Yabaga babaza nabo bamugamba jo performing kyakainga kyasabiti ni kekiro kaitekikira ekikiro kora. Kandi ngatasokera aho ngakasokera na Milana aho. Akabanza actually ne kiro kya katanu kyenyine ekyo. Aina hali yabandize ku performing. Ngakagenda mabara na buze bichweka akasoka kabuza bichweka ke bikira akwata mu biro bine bisigayireyo. Habukuba ezo ziba sente za mafuta zikubagaza afuna kamilioni kamu milioni kandi bazini bangi abakubikora babikora ati kandi raise akakora kubikurumba hali kukora confusion akawa kandi wasano kumusiba sheta kabayireyo that is invading of property rumbo muzina izire yakora omuzini bokubo mupangisize omuzini tafokere wawe nikiona bali babaini bamugamba tafokere wawe like confusion ekaberi yawo nyingi nige kandi it was not even interrupting his day was on Friday the other day baitu kandi mentality ya Afrika kandi ndagamba hawakini ngenda kusasuro ko ningenda murorera usanga no but kandi nekindi nkugambire nekindi nkugambire abantu people will go where they want hati nyo wenka bashoya kimze nyairuko just nyaro muntu wenzi ngize kuramerano nyataha mu merano no shana gamba kuli abusayi bantu now I do omwango kajai okay nyo onkaba nakani Garden of Eden now Garden of Eden now I do it ngali juize nkaba emseke ingakitera bode so abantu nibasabakana abantu sora kuba maraho abantu sakuba maraho kandi abantu baba baine kibakwenda no muntu abaine kyakwenda tojja mukaka muntu ekyakwenda abakimayi muntu Valentine kagenda kwikachwire magambire nyonja agenda mwakimuzera nyonja agenda atinja agenda just interest baraki yange you see abantu already baba baina Garden indolesi love okay abana bakabaina love hali Ewe Valentine kansalira kimoto nindora bali mu love baita hatikampa buze ninyo ningabe bisembo bya basi sajja kancha no baita hatikampa buze ndakugamba mabale bakagatuwa nita lero buli hatikampa itaka nalyo bagakaba abantu abayekole aba bakoleire surprise ne babahana ebimuli babahana biki matiti bitahweho hali muafuagaki nibatekeza nti niwe bonka ababandize kuba mulavu enemy of love ati tibihoireho misokoro ati tabatali konjera batukafwa bakangana bara aromuntu bakangana yagamba ntumiro habo bona be bahayiro bunikilesi betu utanke kufedinga ikiro kimini kutukulira bakuturumia bakatuturumia omwana tania bedha tania nkutumiro hokoze kamfati tania kamazira kasumita ali omwana musajja kamukora surprise tania Musajja kamukora taniyo no ya mutwara mu hotel bagitimbira I love you erime balloon amkoleire box erimo taniyo no nyina barongo mutwara rugalo go nyina barongo mbani nganyi na barongo ogo mutana taniyo no white sleya antaruna chitania nyina barongo mukiara nango baba na bitaba babahindi babatabaki anti mukiara Jumai ko iyo gama mukiara Jumai ogo mukiara yatajo Jumai yatanga kamuzara muna wabarongo agira peya ibiri za agira peya ibiri tali ni wo ngumaisa manda waka bahomba nyagamba birina mutindo mwana oli musajja kyamukoleire ainakoze comforts by the way na good beddings kana karango ina kasasulira tani aina beddings aina pillowcases aina everything that is cause ebyokuteka munji yawe ati babi mukoleire nati bikyaro sente akiali ya buli yawo bijja kuwa it will end in tears fire izasara kumusabira baitu bojo ikane bakuroro omuntu ali mulavu nyonka baninga bebisembo stage ali nimpura nifa bali bona bekambire abantu bali mulavu mbaharana amanyire tukakola the love voice era bwendura lovers bali nkali nyenda kwate ibale mbakasikire nsonga kya kuleta ebyo byona baitu obwezi bwawe nubububonesa atakwera nabalafu oraba noholeko no dabazi babata bali mulavu mbaharana Bati byatania nebijja kuwao. Yeah, Bambi, I wish her success and I wish her good because they have proven love is there. Yeah, sajja wayamwenda akumudupa akudupa sajja mukoleire business amukoleire buli kimwe naite twina betwazikoleye nyonka arora
awinya bakazi timumanyire kimwenda beta Ola kaire kimanya. no sanga na wala abahanuka batakulete bimaizi go kunywa baitu Mutu wayo ku mazzi. Drinking water. But Muleta mugayiwe amaizi. mu glasses mpaka ati balinzire next year nubo bagaruke mu 10 kukosa second prize nyenki abayira ababanti imwe mutahe mukira Ronet Hall ya Hoima Resort Hotel. Mwana gwo mugede mube akwani velinga kuija mu music industry. ntagambe nkumuleta hano after the show After the show. I still stand at the Mali? promise kumuleta Okwenda kulio mwanda wabandi. nkumuleta nkachali wanti ni wangambire tini wangambire nti okusa kuba na bestie Ronet is my bestie. Okarahira na ativi wagamba togira besti. Tasa kubana nkwenda kulengaho kurora ndani zorobo kubana bestie. Omurora wena no solobeza ngo banya nyina abantu abagamba kwenda kubana best ni no tina no kutina. ninganyira abantu cha omuri ngagambire nkusorobeza. Okikiriza ngo nakusakana best friend. Nkuba nawe leka aroba yeteka mu kitinisa leka kunanka leka kunjoga kandi leka kumara mu kitinisa Julius leka kumara mu ebintu niwo byebalizo tangiye kubyebwa mba nindupa ate okura ebintu bino ndozere Wamaroneti batakumara amani tukubibaza ntutekereza tukudupa but these things are following us nyodigenda na musaija no it bwe is okay nyonyi ne kyenkuferu nyaba kunyenda munyende mugwa mutakunyenda by the unyo amadde level nto ina kunyegu okurano muzee we myaka nsanja kuendebwa kandi wo musigazi nyoka nkugambire kino ebyo bikole bomba saija abakazi misabye nyine tukudiba nyabakazi mukayingure myaka na muri suppose kuba ni mwesengeza bosengeza omusaija nyamba omukala rusegere nyo abasajja bakuro barabura ni nswero obusajja buto bwa future no swera nkoina kuboyo kozere mwe sente nyingi future tujja kubagana gakasara akwenda sente kaye future tujja kubagana gakasara future kyamana kwenda yonka Carolex muguli akasoda kakomando mugulire obujini kanibwo obwo kana kukunyoba kete bati ampenko ni ati kampenko ni nyo brand ambassador oba kundetira katoni zange no mpa kompaire ni nkwage katoni nanywera tikiwaira future and submitting application baitu yemba ningamba sazino I'm not at a level of pleasing anyone true. Actually abantu benkufoling out with now niba bakwenda nti I please them no way sazi nyowe nkukole kikunyumire kikunda byawo akora ibe kutonyomera kusanda era ibura no nyenda burabo no itekeza nta will work at pleasing you bayira bentimbe yinzira tikiri I will not ndura abantu ne stressinga because I want to please someone and pleasing abantu I think it life ya internet abantu kubana people are abantu akunuba our program atakumanye no kumanya nagamba Julius ogwa kantama you have never met the person timukamururaho bangi na tunoma so ati oboraga manto ojja kupulizinga buli muntu you will not abantu bona tibakusa kwenda kandi abantu bona tibakusobora kubano gamango bakole ebirungi bagamba njagala tanjagala sikola nikyo nyagambaga one of the Bunyoro artists ni mugamba buyaruga igo muntu arahakyambalizo ekibi narugayo aho nakurwanisa Bunyoro no way not everyone will love you okay munsi muno buli muntu akahangibwa kumwenda n'obutamu araba kumwenda nabatakumwenda okay ati no muntu orano mukolere kirungi na malira naona kunoba omukolere kirungi okay so don't Julius XY akujabwa MP asasule za karanga XY ajja kwa Simba Bae kana karuru kansobeire arono mojo omu wa university ni miaka 26 na waizire anda presidential manyabike byakwenda kwa Simba wa president aja kufotoka nkakatumba to the left katumba to the right nyonye ndakwesimba abo muhikirwa wa Bunyoro nebo nkwenda ukonde bikaro bikoto wewe nkwa kuba muhikirwa wa Bunyoro toratundira amataka gatunda ati ari nyebye mfuna nyowe nkwenda kuja mbwa future woman MP by the myself nja kuja nka future woman MP wa Hoima kani ndi serious woman MP wa Kinubi wanka Hoima Kiriatete Hoima city Doro nokusandara
nyowe nyizire ntakutina anye kikaro kyenkwenda kyo muhikirwa wa Bunyoro obunyoro ejja kuteekana bunyoro ejja kumyangasa na bunyoro ejja kusemera ebikaro mu kwenda by'amaani ntumire basile yabona abatawuni abayikara ne banyirira batakora kandi ati batakora Ruhanga akabahiki Ruhanga akabaha business yabo Ruhanga akabaha business ndupire kandi kusegurake abayisikiru baka business kawo barubatanako okuraba na bayisiki aka business kawo barubatanako kaduka kandi bogamba uti bakora baina ka business nanyo singanyali mukazi bwire buno mbantaina nakuyona okubibalizaho toli mukazi anti nkikugambira amazimanye eti mukumanye kimukwenda habuza abakazi antaro arokuba kaduka kakusazire kakusara oli mukazi kakusara abantu bakwikara nekyo obayirani bagwera omuraru kandi banyumirwa akaduka kanyu obukozi banyu mu bunyumirwa rero naro mataina nebyo kugaruka sometimes no bisao kunga bait ndiga mazima niga mazima genyine Paro Guest House ekwereza discount aba customer baitukuruga ati mpaka mu February yeah we are giving a discount like I think accommodation mu gisaziro accommodation and remember all our rooms have breakfast rooms zanyi zandikira sente zikitandika sente zingine tine rooms mtwaro munana ne mtwaro mukaga and they are very luxury charge no ati mula discount tulia discount that means yo mukaga tugikwera 50 twihire mu percentage yoyona yo munana tukwera 70 twihire mu mtwaro which is okay nolia noje no mara hanu weekend tandika Friday no sasura Friday Saturday Sunday 3 days no zimara hanu emino yihame mitwaro yawo 18 tushanura hanu ijuko inawe na breakfast na lunch ukusobora kunanga na lunch okusa kukozesa order ne bakolera yeah we have even the restaurant twina na conference hall by the way conference hall manyamu ina seminars ina yobu meeting obo we have a good garden by the for meetings bana ngira twina wedding preparations tukwenda meeting han twina katutereyo burango bwaba kama bayito obuno bwenyini kali katugende omukuhumura tugaruke talanta ebyemizano hamwe n'ebindi bingi ensonga yawe niki Kitara TV kwegesa kumanyisa kono na ate mwendo baleke mugondeze ebirungi beto kiroze tujja kukiba tujja kurora arana sakora anyway webale yo mukumuro ko kutubairo kyagenda maiso ntiyakuhereza tukwemeza tukugenda bugenda maiso banti mwe manyambe tubegea kintu twende tugenda mukuma tubaza aba politics tubantu baza kujja kwesimba abakujja kwesimbaho twabazananga politics sitandikire Ismail nawe yesimbiro Ismailara icon icon nyowe aikanitisekere bambi nyobona bachali bange kubagondeza success nanyomba gonda success xy kugondeza success whoever is my friend bona whoever is my friend abo kuba hati nyo mulingo nyikairenko mu entertainment industry ya Bunyoro abo jonka abo nyina attachment nabo nkuba nimba gondeza success kandi wanga bayambe mukoleki nobo sange bikarebe birimo abojo baidu amagabire bumuraye siba umwine bibi mwakozere ati okusekaki buli muntu ayine ebibi busata ina kibi ati baida we kangambe ki boli bano yenda ke abantu bona abesimbiro ati okubakira kole ebibi boli bano yenda ke nganti abantu bakwinaho ku record wesimbeho nebo yetegereza aikana iwe abantu balirete ebintu misa balete ori ya kwahuire ekimubasano abantu video bwana ngono batabunage hao abantu babaze video bwa Brian Kaboy ekimugitaro shoka just politics it is a data game ori na yenda kusiga bait nyowe bona bembaliza besimbireho abemanyire bali bachali bange I wish you success kama bayambe akaruru mukaliye
mugende muhereza abantu mukamufune challenge mulolengera abasajja abo bundi tomanya osakwiko okakolera abantu kibabaye batakunira mukandi okabakolera nyawa karukanu nkenda mu sente bora politician okwenda press conference okwenda ku hosting okwenda kuranga leta sente tenyina side aoja kuba munywanyi oboli wa government oboli wa opposition leta sente ekikuro leta tukurange leta tukuhanike ulete sente tenyina buzibu nakyo mawure gabazini bahero ko inaho yadde ateka tukyali hana bakwesimbawo manyo mwaka gumu 2025 2025 politics mwaka kuja tukoma ndozirege video musajja besije kahoire mu karafera mu nko bojindi besije ahoire mu ngamazima baitu anyway kando no wananka wa nupo bayimire ekikaro bakereza ono nanka nsereko ono gayi na comedian nako libata naka akasave by the way nyaindaga kadi bagiho musaijo na nyowe ogo gaya nyaindaga kadi bagihe nsereko murwa nsereko gayo go kumwenda muraire kilo ni ndora ni bamuinterview olola ya foira kuchura bambe okumazi bambe mondeke bulira bubi gambire ngo mutima gumbaire kubya ikaira aire muirwa wala itimanyire baiti jambazi maindaga bamwe kandi Julius ngambire ogo gayi abantu benda abantu abali fane nibiye bimwe byalisize kisegirinya kandi no sangogo gayi nakolera nabantu kira na akora imorozege nasindike kigali kyebikaijo ikitundu ekichakara agena nagabo busefu ngo abantu bege ku saving cent and that's a good investment ati kankugambire bambi nankono ati kangambire kinu okura Uganda politics ekafwa abantu bonaga ngambire tibaki ati kanga iwe kasemba dikora MP wawe timbarora obabani batwena nibo batoza iyo kutekeza MP wawe akukolera bikikalo kusigikira ku rugakomo akukolera tinyine kiyamanyire kibanko so politics ekafwa people no longer vote people amutinta bakasoma munonti banya biki no kandi Julius Okurora hano twina nabantu abama bakolera abantu abakumanya bakolera amaziba amanya biki abatagenda kubazaho baita abantu babakolera baitu twina abantu anabogena nohereza akaruru kawe na amazima genyini abantu birobene kenkwenda kubagamba akaruru kawe nize sente zawe akaruru bakagura bugura nize sente zabo kuba politician wena bakakurugaho pap akwebero gikuba kohere nyoni komba iningamba singa nupu ya haire nsereko tokura machazi bakenda loya manya biki ina points nungi baitu ari nsereko agenzira kole ibaro kwa kodobuvuyo bwaya koraki kanda kubafokera kizibu ati nyonki sereko nyamuramuga karakitante zabo abiriga okay abaide nawe nyino mugenza ina kaza karakita zaba segirinya omayemo tugenda akanyumisa nakora mahuri ati niwo gwo musajja kusobora genda mu parliament buli kaire mbanya mahuri naenda mutoza abazeho buli nyamahuri and at the end of the day natunda na party yes no bakikali buli mahuri bakwenda bazali so nyonka mwenda muno na nyonka rumwamu nyagamba bakozere mistake oiro bakwenda lawyer nebyakozere byekaina rwanira bana ba opposition kyonka baitu ono musajja nyanyumire munabe najja nyonko mwenda muno tugogera kubajukiza tugende tusagikero netori nyenkya birokoza 22 resort hotel emitwale eri 2 na 5 kutamu mitwale sente kanzi kebere hano wino flyer ya ronet yao yenda status yayi ayibara yayi tukwenda kenga sente zinga namba yikanta kiyagine abantu tukubajukiza nywe nabakwenda kubani muranga business zanyu abana bakana taratibu sobole kubantu barangira business zanyu muleta akasenta akasamusama akasenta akatito
charges tizira iguru muno baitu muije eno TV yanyu yabana bomuka business yawo gireto gitereba abantu mu maiso bagimanye Kajez boutique kalidezi baitu Kajez akego bukodo biro bino Kajez what happened kama wange baitu biro binti nkukenga Kajez what happened okay ingino yo entrance mitwale ebiri tebo ne mitwaro abiri tibaina VIP kimaze nyona twena tuliba VIP ege tebe kwiziraho ebyo kunywa emitwaro abiri mpenko ne inakuba ukamugamba mpenko ne inakuba baitu nyencyange ndabugoma ndagisobora okusakusindikambe ki obuyambi bwawe bageta contribution okumaza yindi kuzingu ndiko buyambi Hoima Resort nyoti tamu nyore Hoima Resort mitwale ebiri ordinary na table ye mitwale table jasi ye mitwale abiri I know ordinary na table byonka table mitwale abiri kali mu filters ordinary mitwale ebiri mugene mu supporting omwana omukabo kuba babana nibo babazinire music yanyu bakutumbura olulimi lwanyu katingu ne baluteka level ya amani muno kiamani ki akuno ngo atakwa nata nabandi kandozire wena katali mulungi ngutani atali murongo ngibati ntindi niwe ndi bamukolera ebyo bintu byo kurura wena ogaye bakamukolera ki manyo ina yakuharanire birungi ogaye bakamukolera ki bakamukorera surprise kisigazi kyenkwenda kurangira kisigaze kimanyira bwaki omuntu tinkumanyire tukadiringa gahamu baitu nogano nobaze binte byekidoma ebinte byo kumparana mbajeriasi utakayikire level maye yokora bo kuba iwoli ha level yoro bayo na nyonyi level yake yakumenye anta buli program itukora ajja najerega habebe byo matibikayikire nankai baitu abibalizanga iwe mu bantu woko bajani babingamba egyo ndoma ajabe baze fiscal entumurorao noboka meeting akajura kwesereka kona nikezi araho gotinku mumani haro musigazaho baitu Julius timanyiro batana musajjo batana mukazi mbuzabuzi bakiki ata Julius omunsi muno tuinamu abantu bebika bibiri tuinamu abantu abakwendeza nabatakolaki abatakwendeza and some of them baba nibegomba hali tuli by the way tosakwikara kine kintu bantu bangi abakwenda kibamu baitu akibamu akitahire muata hati mubutakita hamuna ateka akasaija ako nemparaini nabo ekyo aba bantu toli suppose na kumuha matuga tinyenda nikoze nasabi kubaza tinyenda nakubabaza tinyenda nakubabaza taina mugaso gwa nabo kuba itwe ekintu ekitukora boire buno tukulenga ho muno koleki abanyoro ngo bino byone ebintu bibaho kandi tugaza kuteraniza itwe na bunyoro ebintu byotakusakufuna tukuletera hayo no ikaro bimanyire ebigena maiso atukubaza politics obayogima yo bayirumanyire tata mama wasuna benafuyi ijweri nkagenda ku interview ngo mama wasuna benafuyi suna benatachali wange mo naitwa abaitu bakafa na nyinshi nyo wakafua wamasuna beni take heart your my friend nyowe tinkyasara muti nankafe na birthday ya Bobilash buba buntu tizoke muntu kufa baitu nati itinyina nyisha nyakafua no muntu msasira wade woraba ferero de katutere naku yawo musasire kafero but when someone loses someone just not because that you have yes musasire a statement right there mani muno era iyo gama ngunaita tukaferwa yes tukaferwa go mtu woyena yes tukaferwa but when someone loses right now ni wakwenda sympathy yaitu right now iwe yawe tukagikuwa anyoha ya jinsasi abakusasi nyoga nyonka maya kansasi akata kumanyire tukataroho na nyoti mumanyire nyomo manyire suna beni mulwani wange ama suna beni take heart ono tamufao anyomba ilingamba abantu ogira point ilingamba abantu abantu sometimes baba nakuharana because of who you are and in most cases omuntu abanaenda kubekyo kioli baita takisobora nikyo baddoga baliza ijweri nkaba muhikirwa wabunyoro yangamba yes do you know what it takes naga muhikirwa wabunyoro nagamba Julius programs za wenzi followinga nkumanyire aro program yayo singa kora ogenda nokaguza abantu abintu batabimanyi to okikirora nikimanyisa nti always abaho na following iyo manye bantu bayinga bakutorora hano
abantu I get communications kurugamanya California kurugamanya UK kuruganka people ni ba followinga nono mukazi madamu walesere juwezi yaga waheru ogo ikara California ikaina followinga program akaija agira maka Kampala yavuga yese yagamba nyina kujja meeting Julius amazira myaka na followinga kataka meeting aga ati joeri akaba nansaba nanga Julius mbaini kusaba Julius yangamba Julius mbaini kusaba cyali bundagaruka nkusaba ojo obungira hamaka ganga Julius afunira shigama biba areka kubaza cyali utansisa mu bantu ebetendekora no Julius tinkwesiga so omuntu bokuba kintu kimuntu ekyo no yende kintu kyole kyalo takisobola tamwarana just musemberera mu abuzo kodera asicyo kikuruta Leo ofune mu amagezi kandi abantu inyo ikintu ekyenkwenda kubagamba ngu okumanya tosakumanya buli kimu kyonoka kimarayo ebintu ebimu ebitubantu baza tubantu wegamu ondi nafuna mu kyokwega then nondi nakopera haliwe kyobaire nokora ki nokora koina ka business ka strugglinga olao kwasama ija munywani wa mukaguzo kikorota oba kwenda mbaze ibara kusobora nabo kyo ebintu byempara ine tibiyongeza kurakuranize town tinyina akadeka bagaza bugaze nyuma Hatimo kubano yende empara ine gemyake kahwao bwire bunu guno omulembo gutulimu abana abato esente zikagaruka mbana abato tutoze sente tukuikara mtaraba bali haraira maiso baina kuba batera kadika lunch no like bali kuno mruba baisike abajo baliko bandu baliko lerugo abasiki kanda kababo ino kandi ati ntufokire nkuramukya abanywani bange nywena banywani bange some trigger fashion zao ai samo sola karango samo mwenda trigger sola karango some bintu bingi nuwa tujwe kya by the way anyo some bwansanga tonyoki yayo Samu nsango nyanyo abantu benkwenda nibonka kapiata ni nonyija nonyoki yayo tinchainde menye kubabaliriza sorry unkangire tinchainde kubaliriza abantu akazinda tukaragwe mama yetu no tinchainde kubaliriza abantu utaina ko kunyuki yayo naguzire kiyoma samukaku taina kyanyoki yayo yakampaga kisamu samo ulire oiro samu ni nyamu hagira samo bya Julius byagambo byulire samu ina kutujwekeza gabusa ninja mwana mpe jacket ya busa no mpe perfume ya busa esaha by the way bambi bakaibe simu ya Julius bulamanyire oine namba ya yo muterero agaruka sevinge namba yao funire simu mbyende ba isimu yanga kirozere hati people think hati some of us we are blessed we are blessed esimi yabaneki yabura sahazino nurabya kayibo mu bachali bawo nibagigura you get atabe guzirogo wa California ubo biyo kyo kumanya abantu abenkusakura bya mwaka yibo mukabagambire esimi yange buzire and they do something. Yes. Iwo kimanyire program zaitu zine zitukora ara abantu betubeisa nahura kubi muno kumale wiki otatayire program so those are some of the people who appreciate us nanyo bangole simu neba but appreciating omukuru Jonadi nkwende simu bakangole simu omukuru Jonadi muterere simu namba yayo gine otagimpe ongagihanka area Facebook nabi motoka bya iyo none ege ujja kwatibwa buno bwa assistant nkwenda personal line hello personal honeriyo personal amaziko noganya keke gani ati gandumuka mbaini kyagenda amaizi gange gadu ajo wewe kyonka imparo guest house bajja kutongera ganda amaizi let's go these are the refreshments tukwenda kusima muno Kampala guest house mukara ka uniform kanyumire niko kankenye nibo kwijja kutusanga yo tukulinzire mu butana ebedha nkagaruka Kampala guest house apartment omugaiga mugambe atwe t-shirt naime mkwende t-shirt kala aro mugambe t-shirt azitu next time tuije tunizo tukolere mu itwe na tujwe Mpara ekika nyowe by the way buli muntu we nakuruga ku supporting program zaitu tujja kutenge mbeta tujja kuranga nayiwetame kandi iwe tugamba kuranga habuza mpenko kujja maiso tujja kubateka mugana amafuta mu kusandara tukusa kuranga nayino wetamu kuranga buli kiro nali tukuraba
kuranga no wetamu. By the way, ekintu kiri omuntu wena kuleta business ana ya conference tukumuheza commission. Bokuleta business yona yapate hanu tukweza commission. Ndesere ba customer bahingwira abasatu commission. You get every customer kumufuna hoki commission. So oborabo loko ina ba customer. Yes, every customer that you're bringing you get a commission. Otaboko no gamba unja kwa tole bakasoma okufunamu leta bakasoma ngwira basatu baralemu commission nabaka basibira mbusiba mbaito kozereki olesera bakastoma twina hotel okusakuba ina abantu abaina meeting zabo nibenda kubachumbira we do outside catering tukuchumba emere tukoraki outside catering ntubahereza ebyokulya like everything is sorted conference room eroho conference hall eroho court it can accommodate even over 200 people rooms tuzina mu bwingi twina na apartments by the out batazibalizo apartment okuja mbere ngoye za blanket suka tawelo buli kimkichumbiro byona it's furnished yes kandi bikaronke byo hoima muno biba bitaka kakanyire boko nenda kupangisa monthly our rooms zitanikira $1 million but if we negotiate I can give you 750 no jeno sanga buli kimu kiri mu mitwano 35 omwezi gumu akwati ate kurura aro nkamulingo hoime kuzire ara abantu abakujja just na contract as na contract ya yeyo mwa rooms zona ziri booked bakwekaramu for bakusasira a month per month no just kikwetaga kuleta ebitabu byabo contract ya maybe emyezi ebiri then nesefulia tuzina ziri already twina zine sefulia ziri local we have these saucepans bazetapata zino kitchenwares like uko tayo mkishumekea kusana limu wawe mukative limu ntebe ziri mu sofa set fridge abada niko kikwetagisa kandi bokuboizire nako binebyo nibye bigena maisho sazi ntakyaro bintu byokupangisa obona abonena anta toizire ka contract ye myezi ebiri atogaruke mugule ebitabu manya mufalisi kandi okuzanga sente zokuja kusinsa guro mufalisi kitabu nizipangisa omwezi kama just rent olete just ingo ezawe boli mara contract ehoire again so nikiekyo okubyama ko mugayiga no lyanko mugayiga merero sagamba nyoto kwenda kuchumba ajaga kulya kuno we also sort that out ntubaza omwana na kusavinga buli kiroki ebyokulya breakfast order yao so okuboli hano okuboli nko omuka manyanyi na wedding nkwenda gardens tuzina are kinte kiri important kinkwenda kubaza ekindiara izingire mu town now I think ababebe bembezi baitu be town muinamu obucheke muragayiremu ijo eri nkaba nindora emikura yaitu yo eri mu town nkyomba nyenda muno mune kunuka aro mu town halo kuraba no gabo jo kiki bize hano amwanda guno gwa public guno okasiri mu koti emihanda nyingi mune emikura agendo ogwo restaurant saho nyogo gusiri mu kagudu hano kasuweji awa nunka suweji gendo leho aruho mukura oguli opposite na danjo anu Karoping Gardens omukuru ogubanaga na kazambi imagine hagati mu town omuntu so abebembezi baitu particularly kanu ngenda kasaramu kakusindikire waitu moya ya Brian Kaboyo I think abakirina be town they need monitoring tibakoreke kumara bo bamanyire ko yabo ya street kibani kimara batemi kuregyo bagiyonje hagati mu town bajye kikuswaza kuba hagati mu town abantu nibanaga kazambi mu town and there is nobody cleaning the place yes nkawa town now bojo town ko town ikara kazambi nenuke kunura baituna ate kitukora we just it is really kuswaza it is kuswaza hoime is a city is developing every single day dekano obuyonjo tubongereho dekano obuyonjo tubongereho and secondly nizire badogo na complaining echuchu nabuli nkanyenda kibazaho boja abebembezi baitu don't take us for granted emisoro tugisasura ama business agona ganya kuli mu town now gasasura emisoro tuwena tukusasura emisoro esente zabo tosakunga mati mulinge eri dry season okuburwa just obusente bwotufuta kuteeka mu kimotoka okasensera obugudo obukutaa mu town nsasira abantu abarara tugeze nkakali abuhire kuli hatuita bujumbura revival abarara bujumbura bona gukasisi obusente obutito buno
butito muno kujasa kwagenda akisaru ukateka mama izo mu kimotoka ukaseserera abantu mu hande egyo ukagamba jaga kuraba munyekyakara musana na rweba gyo kasenserera mujagamba abantu people abantu abajja mu business kusasura kokora business kusasura musoro baraba mu ngudezo bakwenda services abo kubadde pay misoro eno kandi oba batagisasure ni business bagakoraki nibagakinga bahira abebembezi baito mutufweho okusanga engo yezi okusanga ola inengo ye zero magenda chati ya revival wanganga abantu abaina botiki yao abugwe bona bubire necho business ya magenda kisaru kya nankano rusaka ike kisaru masilimu kabujungu naho bakatekaho okusanga echucho ejuirao abantu echucho tosano kuli ati nyoti sana kuli yao gonza akachapati because echucho usanga nehweromo owekitinisa abantu bawaba bakilining etown abaina kudomera echucho mu town emotoka ziroho nanka yaitusite twine bimotoka ebyo bingi ebikudomera amaizi mutuyambe abakulembeze cyali genda mukatale kuno mukatale okwenyuma akaba hare kizibu wasangao ni hanunga nasuwe jinate kyara katalao baitu birobeno bakafuna abakulembeze mukatalomu bali serious muno sanga ni bakora mu mulimo ni bakilininga habugamba ngubano tibakore kikumara kasasiro kusanga eri mu town kasasire eri mu town ahera aho ya katale bobano turukamu usanga banagire binyanyanyanye emihanda ahera aho emihanda enkuruba emihanda hati tugezenka onkogwa kalyabuhire ogokusire mu Bujumbura ogokusire mu Karusaka ogugenda kyaro biyamba emihanda eno teri nyingi muno kandi misa emihanda abantu ni baba emihanda y'egondeza mbomezi n'abakulembeze benyina abayitu benyini niyo barugo anti baraba mu motoka barabira mu mamotoka bali mu AC they don't even feel the dust baiti oga kurubata nebigere na kurubatira na boda nuwa kenge ora manager Julius osanga mu season yenjura amaizi gekisau kya kigaragara kijja kuchwa amaizi osanga oko hona amaizi gajura abantu nibisana abakwenda eriato ogaruke Bujumbura osange ngo bwire bona ikaramu ebina bina enjura bwegwa no sanga ebina bine motoka zikwamiromo toina nalokuraba mali mukuru waito okitinisa tubaye tusabakiri maliki kutwara dakika zinga kujja bakarabi yamwe guredege karabi yamu bakaterekeza orugudoro oba kutudomere echo twina nebitaka bakubiteka kuli side zanaka kuno guno muhanda gwa Masindi tibaina naho kubiteka eri itaka mukujja ni muri ni munagombi na inebye ngude ziri mebi ni musensere ngude by the way amataka bakwatagane bagapangisa pangisa kudoma itaka muje ebinebe mubigale hanu Bujumbura emotoka zigwamu no sanga zigwire muti oiro atinka oiro Bujumbura ameyaka banagaba inentegeka zo kukora orugudo gukorasa bati bataka rukozere musoke murabufewe mudome mwechuchu abantu echuchu bagina ababona abantu baina business already niho musoro gokuruga abantu abo bakusasure sende zabo baitu nabo mulenge umuno kubaha service enungi niko borajja kumugamba wewe tukwenda akasente mubwire na wakoleki urunda akaruru kandi mumanya kujja kuteka heko fulo ola lele kusasura buli habahoga bamajimoto nabo cyasoroza bona abamuba pangisa ni barugana kampalo ni balitagabe bifuba omuntu ezira musibire business ya mazire wiki takakoragane 12 habwe chuchu turage abantu babayijukize services zana ile kikibo yawo kamera ikuyiragura ngo uterekisane kulenga onanya kurabya akagambo kano abayishiki muleke muno kuikara sente za abasajja ni munira abasajja barekara ni mubasabirize sente mufune milimo abasajja tujuwahire mufune milimo mukole baro mukaza atakora kana nakonkara bizoho abasajja muleke kununka ebikara by the way ege topic jawo topic yobuyonje next week mwebale munabaikaine muturora tubayirantekaniza tukagihaga ibara baitu ninyo Julius Malita na Badogo tekaniza tugikolera ka Mparo guest house baina apartments baina rooms nunge byokulya birungi tujye tubasagike tuhereze contacts za Mparo guest house Mparo guest house okuboko banoenda kufuna accommodation na booking tukusangibwa hano opposite Royal Tombs habazikire Kabalega Mparo Royal Tombs
okukwata ojja kureka hapa nikikuolekereza omuhanda gwenyine gwe supposed kwatamu boku Kampala Royal Tombs okutaninga on your left no ija left hand side no sigara no ija wijja straight ojja kurora ekichweka kyombekerwe kurungi muno geti ete kare kingwire 24/7 boko anoenda ku booking room okutera ha number yange 0787420951 orundi 0700282265 and you will get the services. My phone numbers are always on 24/7. Badoguraga abantu abarozi baitwa ba Kitara TV tukusima muno ha support yanyu nokutwenda kutoleka engonzi habokubaite tulibana abo mukati murayenda bahandi mwina kwenda itu mwikale ni mlikinga ni msubscribinga ni msharinga kandi mwikale muno nengonzezi mukutolekezo muntu supportinge mujja mutwereze e business turange nate tufunaka center akakumara niko tusobole kweyongera ntwikara ntubahereza ebintu byona ngeri binageno maiso ebikufa mu town yanyu Muhoima City amabaranira kabanyita MC Bad Dog nkuramuki abanywani bange nywena buli kachoka akachweka kona haloli abanywani bange nywena tinge na gambo no abakuba muri bangi muno abafanizi bange abantu abampe emirimo abapangisha bidongo byanga abapangisha abaisiki bange nkuramuki Hasani munywani wange akatala igroko na Moze Matikyo gakora radio halibate n'abanywani bange nywena mwikale kurungi kandi mutarugamu baitu ntamirwe amabanka gakwikala ndigatera amasimu mbona nje babaterera nebenda tuwe Julius you qualify for 30 million loan na nyo message ngina ompoli milioni asatu nyo sindike ninkyajana mbuto iwo tokwetagisa maana kikijasi dete ndanga muntu ya tukwe milioni asatu kwenda kwi kiro kino musikia nterire nyenkyo mujo no anterire musindikire message wolololo mutweganyire wewe habakini mutu haloni bwire buna abana balaisomero mugire musibe kurungi mbaye mugwenda kutware byaitu Nkusima Kitara TV habwa entekanze nungei mwina kandi ninsaba myenda Kitara nywena nabantu nywena mujumbire Kitara TV ubeni mugirora mikutu rundi address zikuja kubona zolekwa nabo ekyo nimbagondeza umurimo murungi kandi basaba mugendo maiso no kutwara uhangiro no waitu ubukama bwa bunyero Kitara maiso Kitara TV kwegesa kumanyisa.